Akari na aturi bena muthuro nturene ya Mirini Makengi wondini ya Mwimbi Mara ni baumirite na muthuro jumunene na kwithia nyumba ya umwe wao Patrick Muturi uria bakua ni wa ukuru bwa miaka 45 na niwe umanitie na gikuu kia umwe woo. Mukuru uyu nende nethirite akiurwa na mwekuru wawe kuntu gutikumenyekana aitia antu ba marampe. Njiani mukugua kiriro kiu. Inu imbu cia kiriro, kithikiro na nkinya kiriro kuuma ntuura ya Mirini mbari cia Makengi wandi ya Mwimbi kiri gicigo mbunge kia Mara. Ona anene betu ni bakumenya mauntu mau, barugarugi na bauragwa bakiragua, ni uma. Nyuma ya gichanga cha kira kiumirite ntuurani enu na gutiga mucii wa mukuru Patrick Muturi uri mubithie utugu bubu. Mono giaka na mbi. Na maiga maria, akira mukinyira nda, akira mukinyira nda, akira mukinyira nda, akira mwingi kuinya, kuinya, kuinya. Mwanka uturagiritwe mwana uria ena inya, inya, inya gatukurira tukiuga, "Uu, ii, twitikeni, turi antu aceke, itu antu ba Mara." Gakuota kuu buri na bakareke ndikiriani, mauntu matwina mona akarie sub-location. Kuringana na aturi ba nturene ya Mirini, muturi wao kana mukuru Patrick Muturi arari muraguri, na akirikanaga na aronire umwe wa nthaka cia ntura inu nthi untu bura bwathuririe aturi ba ntura inu. Ndina kiriro kinene mono mburagiritwe mukuru wakwa, ni tontu taraino ndareteretwe iria ndimurugira, ndarigwa atiri, karogi baba bagite ndoni atia? Mutuiria mocari magutuni, taraino kandeterete iria ndimurugira, kagite ndoni atia? Na ni nkwankiringika mono, mburagiritwe mwana wakwa ni murogi wa muntu murume. Riu mukwamura kwa tigito ni twana tunini, riu buraithite ugu ri, mukau ageteria nambi. Bariuga mbere ya gukua kwa mututigi twe Kenneth Mutwiri, kaimbire nda araremwa kuthi kioro kana nkinya kuumaga cibitari gutiri kio gikwoneka. Gugituikikanaga bari na igamba na muthuganiru uyu. Arauga, aratwiraga we arigua nyamu ikithiururuka nda, yathiururuka igaitia mwanka. Araingitwe na mpingi ya nda, bamwinga na kiburi, ataumbaga kumia na ataumbaga kuumaga. Kwingwa gukarikwa wega, gukarikwa wega. Aturi baba baugite ntureni yao Mirini na mbari inu cia Makengi kujuria urogi. Aana bara banini bagukaukira na kugia tuinto twao batakwona gwa kugenda igukabirwa. Ai, na kaana ga PP1, kakangi gagakwa nkajiari mukugua kiriro kiu. Ende muntu uria agwitikia ati murogi na ni mutane, eje na mbo. Na mburi. Gutuika Muturi na mwekuru wake batorokire mucii kuuma ico mwari wao uratigitwe mucii twe Ngiruri Gatwiri, ariuga aturi batindite gukungutia na kuringaringaria nga mucii uju bagicwanaga na aciari baba batakubona na ugoro bugukinya barekira nyomba mwanki. Tiga turi nyomba, kanda twigua kimutumutu kijite igoro gintu thaa 4. Kijite thaa 4, ndauma nja ndethira ni antu. Ni ntajukia gintu, ndaumire ndari na mwana wakwa ndakuruka tontu ntingibetera. Ntamenyire niku baba, ntiji niku baba bakimbiriire usalama, mami atio, na mburathi wakwa mukuru atio, ni ni ndio, na aana bau bangi noni beokete, na ntiji twithi ku, tutina gia kuria, tutina gia kunyua, tontu birairire guku. Barejire batethira muntu tontu ni nindeithire na aana bakwa, mwana wakwa na sister wau wakwa ungi. Gatwiri akiongera augite batigitwe batari gintu gia kuria kana nkinya gia kwigwika kana nkinya gia gwikira, amwe na gutuika gutiri muturi wa ntureni ya Mirini ukwenda kubona kana nkinya kubanenkera gia kuria kana uraro. Nika baugire baba nu arogire muntu uu akwirwa ni mukuu au. Tiu turere kithakani tontu guti antu bakwenda turi kwao nyomba, tontu twarigwa antu nyomba, kibagutumburura bakiugaga bakendirua ku baindirua nabo. Moffat Munene ura ichibu munini wa sub-location ii ni akari ariuga ntheto inu amwe na gutuika nyomba ni abithirue gutiri muntu n'umwe uringite riboti. Ninderirwe kwina mwanki family-ini ya Patrick Muturi Ntemi, uria nyomba yae iraithirue, na tutimenyete na nkinya antu baria baithitie, na nkinya antu ba family tibonekanu, mwekuru wae, twana twae na mukuru tibonekanu, na niturathire na OCS Magutuni, na case iu ti reported ni muntu no uriku no wa family. Nkiripotera Weru TV kuuma mbari cia Makengi kiri gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.